Naimbag nga aldaw kada kayo ubing, siyak ni Liza Parangat ag-adadal jay pinmayupang college Urdaneta. Adda nga istoryak tatang nga aldaw kada kayo ubing. Istorya iti uwak nga insurat ni Maria Cristina Ardomagas. Maysa nga aldaw napanisam jay taltalon. Nakakita isuna iti maysa nga bilit, nga iti kolor na ket nangisit. Atoy nga bilit ket ada sugat na, ket inyawid na atoy jay balayda. Nakita ni nanang na ket kinunana ata nga bilit ket maysa nga uwak ket madi ata nga napintas nga dengwen ket masapol nga isublimto jay bandam nga napidot. Madik kayat nanang ta iti gapu na ket ada sugat na ken maysa pay kasla kayat na nitoy ayan tayo. Sumbat ti Sam ken ni nanang na. Saan na nga dinangag ni nanang na. Inggana lumaing ata nga uwak ket inayawanan na inggana makatayab ni uwak. Saan nga nakakulong ni uwak ngem saan nga umalalis jay ayanda. Maysa nga aldaw nakita ni uwak ni nanang ni Sam nga agtigtigargar. Lammen ta iti gapu na ket adda iti gorigor na. Daras nga nagtayab ni uwak ket binirok na ni Sam jay taltalon. Madi nagpayag nga birokan na ni Sam. Sinipit na jay imana ket kas natarusan ni Sam nga adda iti kayat na nga ibaga. Sinurot na ni uwak no jay banda iti papanan na. Nakita na nga ni nanang ket adda sakit na. Nangayab ni Sam iti mangagas ket lumaing ni nanang nan. Napalalo nga pinagyamanan ni Sam jay uwak ta iti gapu na ket no saan nga ni uwak baka napalalo pay iti napasamak ken ni nanang na. Malipod idin ket kaykayat metten ni nanang ni Sam ni uwak. Ket tatta nga naglipas iti istoryak, sapay la kumaata nakayatan nyo.